Syalom man banta kerina kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Senina dingen turang, orang tua kekelengen kami, Saitun GBKP, khususna si ersikap i bas bahan PA-nta Minggu tanggal 12 ras 18 April 2026 enda. Sope sioge Pustaka Si Badia, mari ras kita ertoto. Pujin si meganjangna man Kam, o Dibata, Kam Dibata si nuria nai-nai nari seh paksa si rasa lalap, ikataken kami bujur, i bas perkuah ateNdu penemani geluh kami seh paksa enda. Ate kami ngorati Pustaka Si Badia, si jadi pergegeh nakan pertendin man kami, i bas paksa enda kami ersikap. KesahNdu si Badia ngajari kami i japa pe kami ringan, gelah reh tangkasna sura-sura Tuhan arah Pustaka Si Badia, kataNdu man nakan pertendin kami. I bas gelar Yesus Kristus, ioge kami Pustaka Si Badia. Amin. Masmur, bindu 94 ayat 18 seh 19, enda me si jadi bahan PA-nta minggu enda. Nina bagenda isuratken, "Tupung aku rukur, ndabuh me aku, i je me keleng ateNdu si tetap erbahanca aku lalap paguh. Kune la tetap ukurku dingen aru ateku, Kam si ngapuli dingen si periahken ateku." I jenda sehna. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, minggu enda kita ngorati Pustaka Si Badia dalam rangka HUT Saitun GBKP, tanggal 15 April si pe-11-ken. Jadi i bas HUT enda, tentuna meriah ukurta, banci kita menginget jadi peringeten maka lit paksa-paksana kita merefleksiken kegeluhenta rikutken ertambahna umur. Jadi erpalasken dua ayat enda ndai ibabai kita guna ngidah uga keleng ate Tuhan nandangi Saitun GBKP. Uga keleng ate Tuhan nandangi kita secara pribadi lepas pribadi, i bas wari-wari si enggo bentasi kita, i bas paksa-paksa si enggo sinanami. Kekelengen Tuhan. Tema ibabai kita paksa enda e me, "Aku megegeh erkiteken Tuhan negusa." Luar biasa. Secara umum, kita banci ngatakenca maka kerina lit keterbatasenta. La ngenca umurta si ibatasi Dibata, gegehta pe terbatas kal. Kesempatenta pe la ngenca ndalani kegeluhen, tapi i bas erbahan erbage-bage karya ntahsa perbahanen si mehuli terbatas. E maka ketika ada kesempatan man banta, mari sipakeken alu mehuli. Pemasmur arah teks si dua ayat enda nina sinen batang belinna Masmur 94 enda ngatakenca Dibata kap si jadi hakim man kerina kalak. E maka pemasmur ngidah uga Dibata ngasup erbalas, Dibata ngasup ngukum kerina si la mehuli menurut Dibata. Jadi arah si dua ayat enda pemasmur ngidah makana merefleksiken pengalaman-pengalaman geluhna i bas paksa si ndekah. Banci saja bagi pemasmur enda, pernah nge enda kita rukur. Ih, e lanai bo terpulahi i bas paksa si ndeher enda. Lanai bo aku kita ngasup, bene me sekalenda, banci saja pernah bagenda. Tapi ternyata la kita bene. Engkai? Kita imani makana Tuhan nemani kita. Tuhan natang kita. Maka pemasmur ngatakenca, pernah nge enda rukur, sanga ia rukur, ndabuh me enda aku, bene me enda aku, guling me enda aku, lanai kungasup keke, erkiteken bage belinna perbeben. Tapi i je, iidahna arah mata kinitekenna, nina, "I je me keleng ateNdu si tetap erbahanca aku lalap paguh." Ternyata kekelengen Tuhan Yesus Kristus, paksa-paksa kegeluhenta si menurut kita la kita ngasup mentasisa, lit keleng ate Dibata. Cinta Tuhan, penampat Tuhan, tangan Tuhan negu-negu kita. Banci sirefleksiken, nulih kita kentisik secara pribadi lepas pribadi, uga perdalanen kegeluhenta. Sung ngincuah, sung nangkeng-nangkeng, sung ngadi, sung mbelin kal perbebenta. Pemasmur meyakini luar biasa nina, "I je keleng atendu erbahanca aku lalap paguh." Kepeken kekelengen Tuhan Yesus Kristus, kerina si ibahan Dibata, penampat si lakokenNa, si isehkenNa man banta, enda erkiteken keleng ateNa. Kekelengen Dibata si luar biasa, keleng ate Dibata si tetap setia, la pernah Ia lupa nandangi kita. Si inget deh, Tuhan tidak pernah lupa nandangi kita. TandaIna kita, gelarta iingetNa, kegeluhenta, perbahanenta iidahNa, la sitik pe terlepas dari pantauan Dibata. Enda banci sikataken geluhta enda, enda genduari lit CCTV, si akap kita banci njaga keamanenta, dikune lit sura-sura kalak si ilat, lit atena si nako, asal lit CCTV aman nge ninta. La lit si aman. Tapi CCTV Dibata 24 jam mperdiateken kita. La lit si lepas dari pengamaten Dibata. E maka sitik kita kemuit, siakap kita bene, siakap kita ndabuh, tangan Tuhan negu kita, natang kita, menopang kita. E maka, enda i bas teks bahasa Indonesia nina i jenda ndai, "Ketika aku berpikir kakiku sudah goyah, kasih setia-Mu, ya Tuhan, menopang aku." Lanai ngasup nahe tenda ibaratna tedis. Enggo ampar menda kita, tapi itatang Dibata kita. Jadi dikune urak pe gegehta, ntah lit pe pinakitta, lanai siakap kita ngasup ndalani kegeluhenta, pertolongan Tuhan datang. Reh i bas paksana, itatangNa kita. Mungkin pernah sibegi kerna footprints ya, jejak kaki, pengalaman iman sekalak si isuratkenna jadi pengalaman kiniteken si banci tole memotivasi Saitun GBKP. Footprints ndai ngatakensa, i bas sada berngi ernipi ia, i bas sepanjang pantai adi erdalan kita bas pantai lit jejak-jejak kaki. E maka iidahna ada dua pasang jejak kaki, artina lit empat tapak-tapak, dua tapak-tapak si berpengalaman enda, dua tapak-tapak Dibata. Bage me ia mengekspresiken, pada waktu si geluhku luar biasa, nyaman, baik-baik saja, erkiteken lit Tuhan di sampingku negu-negu aku. E maka lit paksa ka si iidahna, ingetna i bas nipina enda ndai, sada tapak nahe, dua tapak nahe ngenca, sepasang jejak kaki ngenca. I je adalah saat-saat terpurukna, saat-saat si tuhu-tuhu erbahanca ia goyah, nina, "I ja Kam, Tuhan? Tadingkenndu aku sisada, tapak-tapakku nca je kuidah," nina ngaloi Dibata. Sanga idahndu sada pasang jejak kaki ngenca, akapndu e tapak-tapakndu lang, e tapak-tapakku, erkiteken paksa si kuoah kam, kugendong kam. Luar biasa pengalaman iman si ngatakenca uga ia ngidah penyertaan Tuhan dalam hidupnya. Ayat 19, ikatakenna, "Kune la tetap ukurku dingen aru ateku." Ya, kerina kita punya pengalaman. Pernah la tetap ukurta, pernah aru ateta. Kuga nge ndia sekalenda? Ise nge enda nampati aku? Aru ateta. Bene ukurta. Nina pemasmur, "Kam si ngapuli dingen si mperiahken ukurku." Jadi lit dua hal si ngapuli. Ketika kita gundah gulana, ceda ateta, ceda pusuhta, lit Dibata yang mendekap kita, memeluk kita, ngapuli kita, napu-napu gurungta. "Tetap ukurndu, nakku. Aku ras kam." Bagem ia. Jadi pengapul enda megati sikataken ketika kita juga menghiburkan orang lain, ngapuli kalak si deban. Sikataken, pengapul si tuhu-tuhu Dibata ngenca ngasup merekenca. Janah kita jadi alat Dibata i bas si apul-apulen e. Bagem pemasmur ngatakenca, "Kam si ngapuli aku." Kenca iapulina, pusuh si kote, pusuh si eraru ate ndai, iubahkenna jadi pusuh si meriah ukur. "Kam si mperiahken ateku." Jadi sukacita itu, keriahen ukur e, i bas Dibata ngenca. Ia ngenca sumberna. Banci saja megati lit perukuren i bas Saitun. Dikune anakku bagenda sikap kerina, malem kal ateku. Dikune anak kempuku sukses kerina, sangap kal aku. Adina sukat-sukat si bage denga si bahan kita guna engkohi keriahen ukurta, E la mbages palasna, melukah kal goyah e. Bagi perukuren ndai ndabuh me aku. Goyah me sekalenda, bage la paguh e, dikune e si ban jadi sukat-sukatna, sukacita kita, keriahen ukurta la e. Nina pemasmur, Dibata ngenca si ngasup ngapuli kita. Dibata ngenca si ngasup mahan ukurta enda meriah, sukacita kita sempurna di dalam Tuhan. Bage me kekelengen Tuhan Yesus Kristus i bas HUT Saitun si 11-ken enda. Mari tole kita nulih kentisik uga enggo Dibata negu-negu kita. Uga Dibata ngasup mpegegehi kita. Banci saja gegehta enggo urak, pengenenta enggo seleng, naheta pe lanai paguh i bas erdalan harus dibantu dengan tongkat. Tongkat e hanya secara psikologisna nampati kita, tapi lebih asa tongkat e, Tuhan adalah tongkat yang mampu meneguhkan kita, negu-negu kita. E maka harapenta tujun arah pe ateta meteh ras ngejapken keleng ate Dibata bage pe pengapulna. Sada si harus siinget makana keleng ate Dibata ngelebihi keleng ate si lit bas doni enda. Ngelebihi keleng ate anak kemputa, la sipersilahang e. E maka dikune terarap-arap denga kita nandangi perhatian yang lebih i bas anakta, kemputa ras si debanna. Memang kita butuh. Tapi penampat keleng ate si luar biasa, si tetap tidak berubah sepanjang zaman, si setia tetap nemani Saitun GBKP, keleng ate Dibata. Pengapul si ngasup pengapuli kam i bas kerina paksa-paksa kegeluhenndu. Inget, Dibata ngenca ngasup ngapuli kita. E maka iajuk kita naksiken pengalamenta, pengalaman geluhta uga pengkelengi Dibata kita. Enda Saitun harus menyaksikan, nurikenca ku anak kempu, petetap ukur anak kempu. Maka i bas kerina dampar geluhna, perdalanen geluhna, termasuk sapih-sapih Saitun, Dibata si nemani kita. Tentuna, dikune kita ateta mpetetap ukur kalak si deban, anak kemputa, teman-temanta Saitun, si pertama lebe ka, kita lebe paguh, tetap lebe ukurta, e maka banci kita mpetetap ukur kalak si deban. Adina si oge pengalaman ya, pengalaman Musa ras bangsa Israel ketika ia pulah i bas penampat Dibata, i bas peperangen-peperangen si ibentasina. Ate kami ngingetken sada ayat, 1 Samuel 7 ayat 12, i je ikatakenna ibuat Samuel sada batu, itamakenna i kelang-kelang Mispa ras Jesena, janah nina, "Tuhan enggo nampati kita seh ku ingan enda," janah igelarina batu e batu penampat. Bahasa Indonesiana ngatakenca Ebenezer, seh i jenda Dibata enggo nampati kita. Jadi refleksinta, 11 tahun secara kategorial umur Saitun GBKP, seh paksa enda Dibata enggo nampati kita, Dibata enggo negu-negu kita, Dibata menopang kita i bas kerina dampar kegeluhenta. Secara pribadi, mari siinget, uga ka Dibata enggo negu-negu kita seh paksa enda sampai di sini. Ebenezer, Dibata enggo nemani aku ras isi jabuku. Bage me penggejapen Saitun GBKP. E maka i bas diskusi, iajuk kita lako ngidah kai nge erbansa pemasmur tetap megegeh i bas ngalaken perbeben-perbeben geluhna. Ana tema Batang Belin Perikopna, Dibata Hakim yang Adil. Ia me si mereken keadilen man banta. La banci i japa nari pe sipindo keadilen e. Mungkin kita ngarap man kalak si deban, man temanta, teman geluhta, anak kemputa. Nina pemasmur, Dibata ngenca ngasup setia, setiap saat 24 jam iperdiatekenna kita. Kai nge si gejapken i bas wari-wari kegeluhenta? I bas Dibata la lit si metahat, turiken pengalaman. Mari, Saitun GBKP, setiap orang punya pengalaman. Harus kita nuri-nuri. La ngenca i tengah-tengah persadan Saitun, tapi ku anak kemputa, ku teman-temanta, pakaiken kerina kesempatan si ibereken Dibata guna nuriken keleng ate Dibata. Artina, penggejapenta langa mate, la mati rasa. Ana la kita ngasup nuriken, naksiken kebenaran, kemulian Dibata, keleng ate Dibata, berarti kita adalah orang Kristen yang mati rasa, si la ngasup nggejapken perbahanen Dibata si mbelin. Jadi kekelengen kami, orang tua kami Saitun, Selamat Uhud Saitun pe-11-ken. I je kita ngidah nulih uga perbahanen Dibata, bagi enggo siidah uga penemani Dibata, pengkawali Dibata, penegu-negu kita Dibata kita, ku masa depan wari si pepagi dingen seterusna seh kedungen geluhta, Allah kita Allah yang setia. Keleng atena luar biasa bagesna, dingen ganjangna, belangna la tersipati. Mari sinanami, situriken i bas kegeluhenta. Selamat RPA, selamat ulang tahun Saitun ertoto kita. Terpuji Kam Dibata, si tetap ncidahken kekelengenndu si luar biasa. Kam Dibata si negu-negu kami, megegeh paguh kami erkiteken perkuah atendu. Enda me anak-anakndu Saitun i bas HUT pe-11-ken. Janji Tuhan, janji si tetap ncidahken kekelengen atendu bagi matawari pultak si setia i bas tep-tep erpagi-pagi, inanami kami keleng ate Tuhan, i bas gelarNdu Yesus Kristus, Tuhan si setia, kami enggo ertoto. Amin. Mejuah-juah kita kerina, sehat-sehat.